Häerzlech wëllkomm zu Animal Crossing New Horizons. An ee Moment, ech liesen eng Kéier kuerz eppes an da ka mer lassleeën. Mir hunn haut erëm e bësse Story ze man. An zwar mengen ech, dass mer haut vum Nook e bësse gefoltert ginn. An dann hu mer en plus och nach aner Saachen ze man. En plus, kleng Remarque, wat de Reset vum Dag ugeet. Deen ass net méi um 6 Auer moies wéi et soss ëmmer wor, deen ass lo um 5 Auer moies. Ech hunn de Moien um 5 Auer moies bëssen chilleg gelaangelt um 4 an dunn huet d'Stonn 5 geschlo an dunn ass alles reset ginn. Jo, ech hat och déi Këscht déi beim Buttek steet e bësse getest. Do kritt een da basically vun den Nooklings ugeruff, dass d'Suen iwwerwise gi sinn. Déi kommen jo op de Bankomat. Jo, also basically do sinn e puer Variatiounen zu de Saachen déi ech e puer Streams virdru gesot hunn. Dat stëmmt net méi ganz. Mee bon, mir si jo do fir d'Spill ze entdecken an draus ze léieren. Oh, d'Elona schreift eis e Bréif. Danke für das Geschenk und so, tja, dann. Okay. An eis Marktdekoratioun ass ukomm. Ech mengen, ier mer bei den Nook ginn, këmmere mer eis fir d'éischt mol dorëms, dass dat scho mol schéin ass. E Katzenklo. E Katzenklo. Wow. Jo, ok. Se krut warscheinlech mat, dass meeschtens d'Kazen an deem Spill meng Liblingscharaktere sinn. Besonnesch halt d'Sophie, Rosie op Englesch, an den Oliver, nee Olli, Rover op Englesch. Mee och gëtt et nach den Julian an de Felix, déi alleguer déck nice sinn. Sou, dat huele mer an d'Täsch, dat huele mer an d'Täsch, dat huele mer an d'Täsch, dat huele mer an d'Täsch. Loote maache mer dann nodeems mer mam Nook geschwat hunn. Ech mengen dono, ech weess jo elo net wat op eis zoukënnt. Ech weess lo net ob mer dat direkt kënne maachen oder ob mer Materialie brauchen. An eisen Uebstgaart ass geméit. Mir hu lo Äppel a Piigen hei stoen. Ass dat net mega cool? Hei planze mer dann och vläicht nach eppes hin. Wann et sou Hecke géife ginn, géif ech Hecken himan. Hei gëtt dat e bësse méi schwiereg. Mee dat ass eise privaten Uebstgaart oder eist Naturschutzgebiet hei zu Starlane. Sou, ëm d'Lächer, wéi gesot, këmmeren ech mech méi spéit. Ech renne lo just schnell bis bei de Musée, fir do eppes ze plazéieren. Dir gesitt schonn, d'Platzhalter gi lo mol wechgemat. An da kënnt eis Marktdekoratioun genau dohinner. Ass dat lo richteg? Gesäit sou aus. Gesäit wat? Wéi dat Déngen sech dréint, oh mäi Gott. Ok, jo wann et sou steet, da misst et richteg sinn. Sias. Ah, mir kënnen dat ëmmer nach e bësse korrigéieren. Ah nee, dat ass déi falsch Richtung. Äh, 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 nee. Bréngt dat Dingens. Hallo. Okay. So léisst se sech dréinen, awer déi aner Richtung dann net. Ah, voilà. Ja, mécht trotzdem kee Sënn, ass trotzdem net riit. Äh, da musse mir dat halt bewegen. Ass do e Spléck? Nee, et soll een schonn e Spléck hunn. Ech menge sou kann een duerchlafen. Ja. Dat maache mer dann och nach hei. Ech hunn der elo mol 4 nobestallt. Wéi gesot, wa mer mierken, dass de Wee awer kéint nach méi grouss si fir de Musée, bestellen ech nach eng Kéier e Set no. Dat ass jo kee Problem. Esou. An esou. An du muss nëmmen nach e bëssen no hei. An dann awer nach eng Unitéit erof. An ech denken, do hu mer gutt geschafft. Sou, ech kucke wann, wat fir mol zwee Missiounen mer hu mer. Ah ok, nee, firwat, déi hu mer scho gemaach. Mir hunn haut nach näischt gebastelt, trotzdem hu mer déi. Ah vläch, ah jo, ech hu mer vläch nach eng Aangel gëschter, also haut de Moien um no 5 gemaacht. A mir musse bei eise Schaf rennen, eis anescht undoen. Da kucke mer elo mol wéi d'éischt wat den Nook seet. Ah jo, ech hunn dat Zisser och a menger Stad, falls ee komme wëll. Op jiddefalls war de Moien do. Do kënnt der Teppecher kafen an Matten. An dir kënnt déck vill kafen, dat ass déck cool. Wann ech et begéinen, ah kuck do ass et schonn. Also wann een Loscht huet Bescheed soen, da kënnt der Mëtte laanscht kommen. Ech gënne mer lo mol alles. Äh, oder reech herno, reech herno, reech herno. Mir hunn nach en Ticket, do kritt ee sou e Gutschäin. Mir hunn nach en Ticket an der, am Schaf an deen Ticket dee léise mer do an. Bei 5 Tickete kréie mer eng Matt grad geschenkt oder sou. Dat ass déck cool. Mee et kann een déck vill beim Aziza lo kafen. Ech ginn dovun aus, dass och anstänneg vill ze sammelen ass bei him an déi Tapien alleguer unverkäuflech sinn. Wat net heescht, dass een se nëmmen eemol kritt, mee trotzdem, et ass eng Gléckssaach déi richteg Sets ze kréien, well hatt ernimmt se och net. Sou, wa mer schonn hei sinn, profitéiere mer och direkt vun eise Punkten. 300 Meilen. Mir mussen och eis drun erënneren, den Bewohner Moien ze soen. Falls ee mat diskutéiere wëll, einfach am Chat Bescheed soen. Ech sëtze grad an engem gespäerten Call. Ech kommen dann einfach erop an de Gaming Room am TL Channel. Maja Nook, wat wëlls de da vun eis? Was darf sein? Wo liegt... Äh, Einweihung feiern? Einweihung feiern? Mir mussen eng Bréck bauen. Okay. Ech hunn och gelies, dass ee speziell Fësch, also soubal een eng Bréck huet, kann een am Floss och nach weider Fësch fänken an der Géigend vun der Bréck. Dat ass elo e Lebensgebiet. Ech weess net, ob dat an New Leaf och scho sou war. An New Leaf, meng ech, wou dat nach net esou gehandelt. Kann awer och sinn, dass dat do och sou war. Och hunn ech kontrolléiert, ob mer alles gefaang hu bis elo. An alles wat lo de Mäerz ausleeft misste mer theoretesch hunn, mee ech ginn op Nummer sécher. Ech hunn och d'Brécke kontrolléiert, et ass kee Fësch do dee lo am Mäerz verschwënnt an am Abrëll net méi ze kréien ass oder deen, jo déi Fësch déi bei der Bréck ze kréie sinn, komme réischt am Mäerz. Also brauch mer do keng Angscht. Sou, huet hien eis lo eng App ginn? Jo, hien huet eis gesot wéi een eng Bréck baut. An der Rei. Dat hunn ech gëschter och krut, also beim Dag-Reset kritt een och iergendwéi esou gefillt den véierte, fënneften Dag mat Bambus. Wann ee Bambus geplanzt huet, mengen ech, ass dat en Achievement. Jo, dat dote brauche mer, Baumstammpfahl-Set, dat hunn ech jo do leien. 4 Stéck brauche mer vun deenen, Leem a Steen, dat hu mer zesummegespuert. Déi Bréck misste mer baue kënnen. Ech hoffe jo mol dass dat dann net schon alles ass. Einweihung feiern, ech hu keng Ahnung wat domat gemengt ass. Ah ech drécken einfach drop, komm, no risk no fun. Du willst mitfeiern? Wir feiern gleich mehrere Anlässe auf einmal. Hach, Stanley es wahrlich eine Möchtest du einer dieser Feiern teilnehmen? Lux Laden, das Museum. Ah jo, dat hu mer jo nach guer net gemaach. Ma da maache mer mol de Musée. Ok, jo, kloer. Natierlech muss mer déi Saachen och afeieren. Mir hunn déi am Stream agefeiert an hei sinn eis, lo huet den Nook eis Pottoe scho wechgerammt. Lo war dat schonn nees net gutt genuch. Ja ok, dat ass wéi an New Leaf. Just dass den Nook lo d'Roll vum Bürgermeister oder Melinda ass. A mir stinn einfach do. Ech mengen mir kréie mol näischt ze schwätzen. Nee, mee den Eugen. Yes, mir hunn och scho kräfteg jo de Musée ënnerstëtzt. Perfekt. An eis Blumme sinn och fortgerappt ginn. Dat war sou schéin. Wir sind spitze. Cut the wing. Oh nee, mir mussen eng Foto man. Oh Gott, ech weess net ob ech eng e gutt Bild, mir kucken dat direkt emol. Is, déi hu mer ageweit. Da weie mer och den Nook-Laden an, mam McDonald's. Mir hunn do e McDonald's opgebaut, dee weisen ech iech gläich. Kucke mer just kuerz d'Foto. Animal Crossing hat och haut de Moien en Down en Update. Ah ech denken dat ass eng gutt Foto ginn. Dach dach, déi ass gutt ginn. Top. Jo ech hu scho vill Foto gemaach, vill Fotomissiounen. Sou mir ginn eis kuerz kucke wat ech do kreéiert hunn. Dat war nämlech offscreen. An déi dote Fësch déi stinn hei fir verkaf ze ginn soubal de Buttek opmécht. Mir si lo 9 Auer, dat heescht de Buttek ass op. Hu mer da genuch Spots? Nach net. Reifengerät, ok. Jo, hei ass eise McDonald's. Hei ka mer eis eise Burger opwiermen an der Mikrowell. An hei hu mer dann eis Still. Dat ass éischter, also ech nennen et McDonald's, mee et ass éischter ugelehnt un déi japanesch Butteker, déi kleng Kett, déi grouss Ketten do, Seven Eleven, Family Mart, wéi gëtt et nach? Shoppo oder sou heescht och nach ee mengen ech. Dir wësst wat ech mengen. An déi hunn och ëmmer sou Räim wou der sou Fäerdeggerichter kënnt schnell waarm man, respektiv an der Kees vum Verkeefer ginn se waarm gemat an dann hutt der sou Räim wou der iech sëtze kënnt an jo chillen oder iessen. Na dorun ass dat ugelehnt, just fir ze soen. Jo d'Fësch verkafe mer lo nach. Da weie mer och de Buttek an. Alles kréien ech lo net op ee Coup verkaf, mee et geet mer och nëmmen ëm déi deier. Ech mengen déi dote si jo souwisou näischt wäert. Oh, si hu Kichegeräter hei. Kann mer och alles e bessen histellen. Äh, nee, ech wëll, nee, ech wëll de Mixer net direkt kafen. Nee, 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 nee. Ech wëll mat Äech schwätzen. Äh. Déi Dénger ginn all fort. Obwuel ech och alles kontrolléiert, ass alles schonn eemol am Musée. Also kee Problem. 16.000 Sternis, déi gënne mer eis. Bei der Këscht verléiert een iwwregens 80 Prozent vum Verkafspräis. Nëmmen dass der Bescheed wësst. Oh, ganz wäisse Prabbeli, déck witzeg. Plastikschirm, ah, ah, dat ass och sou en typeschen Seven Eleven Gimmick. Du kënns sou wierklech sou gratis Standard Prabbeli kafen, wann et reent a Japan. Dat ass, dat ass einfach mega gutt. Dat ass einfach sou, jo, dat ass einfach fir alles sou op déi Schnell. Sinn och alleguer 24 Stonnen op, also zu all Zäit kritt der alles wat der braucht. D'Tapéite sinn och lo net esou spannend. Hellrouten Parquet, dee kucken ech mer méi spéit eng Kéier un. An dat dunn ass genau dat wat den Mike wëll. Dann huelen ech him dat mol mat an da verschécke mer him dat och fir säi Buedzëmmer dat e baut. Hie baut sech eng blo, schwaarz, wäiss Buedzëmmer an am beschte passt et wann de Buede blo ass. Zu dir kommen ech och nach, Cisa, keng Angscht. Steng lute mer. An dann maa mer eis un déi Bréck do. Vläicht fanne mer jo d'Ressource elo nach an de Steng. Mir wëlle Post schreiwen. Yes. Freund. Und den do? Hei, dat do, dat passt jo perfekt zu sengem Buedzëmmer. Dat ass déck praktesch, gell? Dir musst mol net méi bei ee Kolleg goe fir him eppes ze ginn. Einfach och wat Trading ugeet, einfach am Chat Bescheed soen, wat ee geschéckt sollt kréien an jo, dann ass vläicht een do, deen dat jeeweilegt Stéck huet a lass gëtt an dann einfach per Post, wann der Iech eemol geadd hutt, ne, et geet natierlech nëmme wann der och Kollege sidd, muss mol net Best Friends sinn, et geet och schonn duer einfach eemol an enger Stad gewiescht ze sinn. Dat maacht der jo andeems der den Dodo-Code verwent oder halt wierklech Iech op der Switch geadd hutt. Ech weess net op per Dodo-Code d'Post och geet, dat kann ech lo net soen, dat hunn ech och nach net intensiv getest. Ech mengen dat fënnt een halt mat der Zäit eraus. Jo, mir sollen déi Bréck bauen. Mir hunn déi Ressourcen. Ech denken, da maache mer dat och direkt. Ech mengen, d'Lute fält jo ëmmer gläich aus. Dat ass dann nees fir nieft dem Stream. An dës Kéier sinn eis Fënsteren zou bliwwen. Ech versti just net firwat dann déi do ëmmer opgeet beim Bett. Grad déi wollt ech ëmmer zou hunn. Mä ok. Ech muss kuerz eppes nofroen. Well jo ech déi lescht halt puer Problemer mam Chat hat. Ech hoffen dass dat sech geluecht huet. Sou mir brauchen net all ze vill Leem, dofir huelen ech den 13 er Stack an och Steng brauch mer net all ze vill. De Coupon maan ech och mol a meng Täsch, bei 5 kréie mer eppes geschenkt. An da brauche mer nach Holz ne? Holz hu mer och näischt méi. Ech huele mol vun allem, well ech elo net weess wéi eng. Yes, ok, villmools Merci, den Chat geet. Sou, jo, baue mer alles wat mer brauchen. Mir brauche Baumstahlset. Da kann ich dat mol endlech hei fortraumen. 4 mol muss mer dat bauen. Hoffe mer hunn genuch Plaz an der Täsch. Dat befënnt sech bei Do. Scheint hu mer genuch Plaz. Voilà, kuerz der Regie geäntwert. Äh, dat das war Nummer 3, ne? Dann nach eent. An da kënne mer déi Bréck scho bauen. Ass och déi einfachst Bréck, meng ech, kritt och jiddereen am Ufank. Jo, ass sinn halt nëmme Bamstämm openeen. Da lass, baue mer dat. Ok, dat gëtt sou en Zelt an da ka mer déi erëm plazéiere wou mer wëllen. An der Rei, dat kenne mer jo. Ma dann denken ech gi mer e bëssen duerch d'Insel a kucke mer wou mer déi sou sou opsp baue kann. Meng domm Fro ass just, wat ass wann ech déi lo do uewen hiklacken, wou souwisou nach ëmmer keen hikënnt vun de Villager? Dat wär e bësse witzeg, ne? Jo, mir lafen och nach bei de Kleederschaf. Fir d'Fossilien hu mer och Plaz. Dann denken ech, fänke mer mat deenen un. Hunn ech eng Giesskan derbäi? Ech hat mol eng, mee. Scheint net. Da geet déi och nach mat. Oh nee, meng Schëpp ass fort. Voilà. Mir brauchen eis Giesskanne. Netze mer och d'Blummen. D'Giesskanne geet och relativ schnell futti. Also mat där si mer net all ze laang beschäftegt. Ech mengen ech hunn se getraff. Wann net, dann netzen ech se méi spéit nach eng Kéier. Wann se sou drëpsen, dann weess een dass d'Blumme genetzt gi sinn. Dono fänken se och u mat blénken. A mir iwwerleeën eis lo scho mol, wou mer déi Bréck plazéieren. Am Moment hat ech hei geduecht, fir mäin Uebstgap ze verbannen, mee éierlech gesot, dat loossen ech nach sinn. Ech verbannen se éischter ënnen riets. Blummennetz war och eng Missioun? Jop, an zwar eng vun den Haaptmissiounen. 100 Blummen netzen, ma tiptop. Dat man mer jo gären. D'Äscht hei opsammelen. An da geet et hei ënne weiter mat de Blummen. Do ass Onkraut, dat ass och relativ interessant. Ëm dee Stee këmmere mer eis méi spéit. An do ass eis Giisskanne schonn nees futti. Déi Werkbank hei moderniséieren ech och geschwënn, dass dat e bësse méi zu mengem Haus passt. An da stellen ech déi iergendwou anescht hin. Mol kucke wou. Oh, wéi schéin! Eis Blumme si gewuess. Nice. Demnächst befaasse mer eis och mat Blummekräizung. Well ech hätt scho ganz gären orange an schwaarz Blummen. Besonnesch Rousen. Mega nice. Jo, do muss ech och nach bei een an d'Stad mer e puer Rouse plécke goen. Mat senger Erlaabnis. Well och d'Blummen sinn net méi virgeschriwwen, nee si virgeschriwwen an dësem Deel. Jiddereen huet e bëssen anerer Blummen. Meng Haaptblumme sinn déi do. Awer elo och keng gréisser Relevanz, well et kann een alleguer d'Blummentypen och am Buttek kafen. Sou. Wa mer schonn hei sinn, da komm, kucke mer wat do ass. An do ass schonn nees e Kaddo. Also Kaddoe komme wierklech vill, op menger Insel mol. Déi aner soe mer ëmmer, si hunn net sou vill Kaddoen. Ech denken, dass dat awer ëmmer zimmlech gläich ass. Ah, mir kréie Noëlle fir wat? Ah, hu mer och genuch Kaddoen ofgeschoss oder wéi? Anscheinend. 50 Stéck schonn. Ma tiptop. Äh, jo, dann wat ass dat fir e Kaddo? Wandschmuck, Falter Wandfischschmuck. Ja, okay, ech ka mer schon, ech mengen ech weess scho wat dat ass. Dat kënnt de Moment net an eis Haus. Ech weess och net ob et wierklech an eis Haus kënnt. Jop, hei hunn ech eng kleng Working Bench. Si ass bëssen schlecht plazéiert, mee dat ass gär geschitt esou. Also et soll halt e bëssen an d'Spillwelt eranfléissen an net onbedéngt einfach do stoen, esou bam. Jo, eng Workbench. Sou, ech bauen eng zweet Giesskanne. Déi ginn eis relativ schnell futti. Mee och do, dat ass absolut kee Problem. Well dat wëlle mer. Ah, et ass eis nach eppes futti gaang. D'Schëpp, ne? Ja, da looss och d'Schëpp nei man. A wann der jo sou aner spammt, da geet dat relativ schnell, also absolut kee Problem. Elo änneren ech just meng Favoriten. Déi soll nämlech ni an de Favorite sinn, well déi benotze mer jo och nëmmen. Hunn ech 3 Giesskanne gemaat oder hat ech nach eng an der Täsch? Ok, dat hunn ech net gesinn. Mee ok. Dann hu mer der nach genuch. Ech wollt souwisou eng nach hei bei den Nook stellen. Soll sou bëssen ausgesinn halt, na, wéi wann se sech och ëm hire Virgaart këmmeren an hir Saachen halt fir de Summer sou bëssen dobausse stoen hunn, fir bëssen ze chillen. An am Wanter raume mer alles fort a maan hinnen halt eppes anescht dohinner. Gëtt wierklech cool. Also dat neit Feature halt mat Miwwelen dobaussen opriichten fir d'Stad ze dekoréieren ass sou néideg gewiescht. Éischtens well een ëmmer Plazmangel hat zum Schluss vum Spill an zweetens dass einfach insane. Nach vill besser gehandelt wéi New Leaf scho wor. New Leaf hat schonn eng staark Optioun do mat senger Stad, mat de Bauwierker an esou. Ah, déi hu mer scho genetzt. Fannen ech déck gutt. Sou, mam Netze si mer och bal fäerdeg op dëser Insel. Da géif ech mengen, mir ginn eis e bësse Gedanke man, wéi mer déi Bréck lo plazéieren. Ah jo, mir mussen eise Bewunner nach Moie soen. Stëmmt, dat maache mer och direkt, soss vergiesse mer dat nach. Oh waart, hien hëlt grad, hëlt hie grad eppes un? Yes! Ma dann soll mer him Weed ginn. Nee, da ginn ech him einfach den Falter Wandschmuck. Da kann en sech deen an d'Haus hänken. Ah, bezilt dofir. Jo, dat ass gutt, dann hu mer Plaz am Inventar. Hunn ech näischt dogéint. Nice. Sou, elo musse mer eis Ilona nach fannen. Ass dat doheem bei sech? Déi do schéinen net genetzt ze sinn. Da kommt mol heihinner. Ah dach, hei ware mer och schonn. Also mir hu wierklech gutt geschafft hei. Kommen natierlech nach vill méi Blummen no, ne? Nee, d'Ilona schéint entweder nach ze schlofen. Ja, ok. Natierlech schléift hatt schonn. Nach kee Frühaufsteher. Jo, da begéine mer et nach iwwert den Dag. Fir Mineralien hu mer elo net vill Plaz. Ech géif mengen, mir renne elo mol bis bei de Musée, kucken, ob mer do nach Fossilien ënnerwee fannen. Awer jo, da weisen ech iech och, wou ech déi Bréck wollt bauen. Oh, eis Friichtebeem hei sinn och gewuess. Wat ech just net verstinn, hei sinn d'Bieren. An d'Heite sollten och Friichte sinn. Komescherweis sinn do awer keng drop gewuess. Dat verstinn ech lo net. Vläicht kënnt dat muer nach. Keng Ahnung. Bon, ech hu geduecht iergendwéi hei d'Bréck ze bauen. Hm. Déi bescht Plaz wär nach hannert mengem Haus, ne? Respektiv hannert dem Benji sengem Haus. Moment. Oh waart, do ass jo nach e Cadeau. Mir sinn gi jo richteg beschenkt. Eng Mülltonne, ass dat dat nämmlecht wat ech vum Geescht krut? Jo tatsächlech, dat ass gutt. Kënne mer dann och hei hannen placéieren. Mülltonne ass och top, well do kann een wierklech seng Saache lass ginn. Nee, du solls. Ech mengen ech bauen déi Bréck einfach do hannen hin. Et kascht, sou eng Bréck ze bauen kascht jo souwisou näischt. An New Leaf hues de ech mengen 98.000 Sternis geblecht, dass déi Bréck entsteet. Jo, an ech hu mer virgestallt, well hei hanne jo e bësse méi Natur soll sinn, a mir hei och nach e Floss hunn, et heihinner ze klaken. Ech weess, da kommen zwar déi Fësch méi schlecht zur Geltung. Ech probéieren et mol einfach, ob et iwwerhaapt geet, keng Ahnung. Ah kuck, hei ass souguer ze kleng. Ok, hei wär et also guer net gaang. Mee theoretesch geet et iwwerall. Also mir hu keen Ultimatum, dass mer mussen onbedéngt op der, vun der éischter Insel op eng zweet man. Kënnen och déi zwou Inselen hei matenee verbannen. Ech kréie grad geschriwwen. Ech weess grad net ween, ween ass drenn? Ech hu keng Ahnung wat mer de Mike do schreift. Einfach wanns de am Stream bass, erklär mol nach eng Kéier, well ech verstinn iergendwéi net. Gudde Moien awer. An dat ass och iergendwéi am falschen Chat gelant. Maache mer mol ewech. Ech mengen en huet sech do giert beim Chat. Wat kee Problem ass, ne, mä soss ginn d'Leit duercherneen. Jo, maache mer mol weiter. Wéi gesot Mike, wann s de am Chat bass an du wëlls quatschen, da so Bescheed, da kommen ech erop. An dat Grille, déi Maulwursgrille déi der hei héiert, déi kann een ausgruewen, ne? Wann der esou eng Plaz hutt wou der esou eppes héiert, kuckt do wou déi, jo wou wou en am haartsten ass an do buddelt der an da kënnt se raus. Grousse Merci un de Ben fir den Tipp. Ben ass eisen, ech mengen eisen E-Sportler Nummer eent hei am Land wat Animal Crossing ugeet, obwuel hie mer zwar gesot huet, dass et eng aner Persoun gëtt déi bësse méi gesucht huet, respektiv ech mengen sech mat de Kaarte beschäftegt huet. Mir hate bëssen dem Ben seng Kaarten duerchgaang, ob mer deen een oder aneren Liblingsnoper fannen. Ja, deen deen ech wollt ass awer leider relativ spéit rauskomm an sou wäit ass d'Sammlung dann awer net gaang. Ass och relativ deier, ech schwätze vun den Amiibo Kaarten. Sinn och gespaant wéini mer dat Amiibo Feature do jo fräischalten. An kanns de wann ech géif déi Blumm setzen? Merci. Da hu mer nëmmen nach eng, ass awer ok. Wëll mer souwisou lass ginn. Mir wollten och heihinner, well mer eis anescht undoen. Och dat ass jo verlangt als Missioun. Fir duebel sou vill Meilen. Ah nee, dat ass de Spigel, do wëlle mer net hin. Äh, jo, d'Wieder bleift gutt. Dann denken ech, di mer eis e bësse méi sportlech un. Äh, hu mer do eis ass en Jogging. Ech denken, dat ass zimmlech gutt. Dann nach eis sportlech Schong. An da si mer erëm prett. Dat ass eis Missioun. Da muss mer e Kalmar kréien, dat kréie mer hin. 5 Fësch fänken. Anscheinend gi mer fëschen haut. Anscheinend ass haut e Fëscherdag. Ech hätt gär dass et reent. Grad wann et reent sollt der fësche goen, well dann si wierklech gutt Fësch um Mier ze fänken. An et sinn och Fësch déi nëmmen am Reen optauchen. Also et ass derwäert. Ah, eng Flaschenpost. Hunn ech och d'Gefill ass all Dag eng do mat enger klenger Bastelanleitung. Eng Muschellampe. Okay. Dat kucke mer eis dann och mol un. Wat hu mer dann do Schéines fonnt? Äh, firwat ass de Menü sou kleng? Hä? Hunn ech iergendeppes falsch gemaach? Déi waren dach ëmmer méi grouss, oder? Oh, keng Ahnung. Eng Riesenmuschel a vill Leem. 3 Re Leem an 3 Riesen, äh, zwou Riesenmuscheln. Okay. Jo, muss mer och iergendwann craften. Gesi mer also och iergendwann. Oh kuck, do kënnt schonn nees e Kaddo un. Hu mir haut Gebuertsdag? Ah, en ass nach net do. An och am beschten net ze no um Waasser. Loosse mer e Kaddo e bëssen heider kommen. Eng Augenmaske. Sou eng hu mer scho vun Dodo Airlines geschenkt krut. Ja. An 3. Wa mer gepickt gi vun de Beien, wa mer elo gläich d'Beem hacken, dann deet et net sou wéi. Sou, meng Idee war et beim Felix, ne, déi Bréck ze erriichten. Mee dat verbënnt jo... Nee, mäi Gaart gëtt domat net verbonn. Et wär theoretesch hei. Da wären déi Blummen hei am Wee. Hm. Mee theoretesch wär dat ok, oder? Ech kucke just kuerz, wéi dat da géif lafen. Hannert sengem Haus géif dann d'Strooss hei esou eropgoen. Hannert dem Nook géif ech et net maachen, well den Nook jo nach vill méi grouss gëtt. Dat giff net gutt ausgesinn. Ech denken mir setzen se heihinner. Dauert och mengen ech en Dag bis dass déi Bréck fäerdeg ass. Et wär déi eenzeg logesch Plaz, dach, wann ech d'Kaart sou ukucken, dat ass déi eenzeg Plaz, weess de, wou esou en Aarm op eis Insel zoukënnt. Ech denken, dat ass déi richteg Plaz, fir eng Bréck ze bauen. Do man mer näischt falsch. Kucke mer eis dat och nach enke un. Déi ass vill méi schmuel, wéi dat Feld ass, ne? Jo, genau. Ass guer net sou dramatesch. Ja, dat ass okay. Kucke mer mol, ob den Nook eppes vun eis verlaangt, respektiv ob mir elo erëm waarde mussen, bis dass den Dag eriwwer ass. Nee, anscheinend kënne mer schonn eppes virbauen. Schätz ech mal. Jep. Alles platziert. Ja, okay, mir kréie muer déi Bréck. Yes, mir kënnen awer direkt schonn déi Haiser bauen. Da giff ech mengen, mir maachen elo nach déi Aweiung fir d'Tom Nook Geschäft. Yes. Da feiere mer dat och nach. Mat eisen 3 Zivilisten op dëser Insel. An eis Fësch am Hannergrond. Haha, si si sou süß, dem Nook seng. Ech mengt si seng Kanner. Jo, et sinn och seng Kanner, si mer do zimmlech sécher. Ähm, yippie. Gut gemacht. Sou, an da man mer erëm eng schéi Foto. Ech mengen ech sinn ëmmer ze spéit. Kuck, déi Luna ass lo rëm wakereg. Mir hunn et lo schonn zweemol gewäscht, erwäscht haut de Moien. Dat ass richteg granzeg lo. Dat ass lo richteg granzeg, wa mer moies esou goen ginn. Ech denken op 10 Auer ass et wakereg, oder? Kucke mer och dat eng Kéier un. Wat? Nee, net ee Shop. Nee, mir ginn näischt kafen. Wou ass eis Foto? Oh nee, ech hat déi blöd Aenmask nach un. Ok, dat ass näischt ginn, mee ok, passéiert. An ech weess och scho ween déi Aenmask kritt. Wann ech dem Ilona eppes schenke kann, kritt se déi Aenmask. Dat ass safe. D'Steng raume mer nach net. Mir ginn elo nach bei de Musée, verkafen dann nach Saachen an hatt ass wakereg. Ok. Gi mer mol Moie soen, dass mer do och eis Meile kréien. Oh, dat ass op kee Fall wakereg. Oh mäi Gott. Okay. Ja, okay. Wëlls du déi hunn, oder? Jo, okay. Also hatt ass nach, ech mengen hatt ass nach e bëssen verschlof. Nach net sou ganz wakereg. Sou, e soziales Tier, wou ass dat Achievement? Verännert sech déi Rei hei ëmmer, oder? Anscheinend. Elo ass dat erëm ultra. Hä? Ah, do ass et. 7 vun 10. Heescht e Sonnden kréie mer déi Meile gutt geschriwwen. Ok. Alles klar. Alles op Zäit. Jo, gi mer Richtung Musée. Iwwer dëse Wee. Wa mer dat eent oder anert Fossil nach entdecken, geet dat och mat. Oh, dat ass de Gelddéngen. Ganz éierlech, ech weess net, ah ech dinn dat elo un, hat wollt dee jo net hunn. Meng Fro ass nach ëmmer, wat kann ee mat deem Geldlach man? An wësst der wat? Ech kucke lo mol einfach eppes rauszefannen. Ech kann iech nämlech direkt soen, wat ech gesot hu mat der gëllener Schëpp an esou ass och falsch, existéiert och net méi an dësem Deel. Gouf et am éischten Deel an dann an de weiteren Deeler huet een se missen einfach vergruefen, mee dat ass alles lo net méi relevant. Wann ech dat sou gesinn, kënne mer Geldbam erauswuesse loosse wéi fréier. Also anscheinend ass et wéi fréier am éischten Deel. Ech testen dat elo einfach. Wann e Bam rauskënnt, dann ass et richteg, wann net, dann halt net. Sou. Hu mer 10.000 Sternis do raus. Da vergruewe mer dat. Ah, tatsächlech! Ok, dann ass dee Mysterium jo geléist. Also et ass wéi am éischten Deel, einfach Geld do dra vergruewen an da kritt der d'Geld verdräifacht, soubal de Bam grouss ass. Gutt Saach. Jo, et ass wierklech witzeg, wéi se elo ugefaang hunn, erëm extrem vill aus dem alleréischten Deel zréckzebréngen an doduerch awer vill modern Saachen, déi menger Meenung no och besser woren, einfach erausgeholl hunn. Komesch. Mee bon, ok. Et ass scho cool. Also mir spillen am Fong déi modern Versioun, déi remastered Versioun vum alleréischten Deel. An dogéint hunn ech absolut näischt, well och den éischten Deel ass ultra staark. An deen ass jo schonn an den nonzeger Joren, oder war et nach 2000? Ech weess et net, mee a Japan ass se schonn op der Nintendo 64 rauskomm. Sollt dann och nach mat deem Disk Drive do funktionéieren, wat jo och nëmmen a Japan kuerz rauskomm ass, na den N64 DD. Hat dono och nach sou eng Art Pseudo Early Amiibo Cards als Support, dat war den E-Card Reader. Och domat huet dat Spill funktionéiert. Also d'Spill hat basically eng normal Versioun an herno spéider nach eng Add-on Versioun. En plus konnt een deemools och nach, jo ech weess zwar net wéi een dat op der Nintendo 64 gemat huet, ech meng dat war och iwwer den E-Card Reader gaang. Och deemools konnt een nämlech schonn a friem Staate goen vu Spiller. An jo, mir hunn déi ganz Versioun esou net wierklech gesinn, well mir, mengen ech, an Europa den E-Card Reader net wierklech haten. An Amerika gouf et en. Mir haten herno mam Game Boy Advance Méiglechkeeten op der Gamecube-Versioun, dat eisen éischten Animal Crossing wor, jo, dat Ganzt nach eng Kéier sou hallef ze erliewen. Jo, wéi gesot, d'Gamecube Versioun ass basically awer och d'Nintendo 64 Versioun geport. Ass awer sou mengen ech dann a Japan nëmmen als Add-on rauskomm, während et bei eis als voll Versioun komm ass. Géif et haut gär besëtzen, wann ech et fannen, jo, an et net grad iwwerdeier ass, huelen ech mer et definitiv. Et ass wierklech derwäert an der Sammlung ze hunn. An et ass wierklech e schéint Spill. Gesäit een nämlech och wéi d'Spill halt sech ëmmer verbessert huet, well de Sprong zwëschent Wild World an dem alleréischten Animal Crossing ass riseg. Et huet ee sou villes nei gemaach an et ass nach sou villes anescht am éischten Deel wéi et am Wild World herno ass. Wierklech flott ze gesinn. Sou, anscheinend hu mer. Op d'mannst ee Fossil wat mer nach net hunn. Déi aner kënne mer da verkafen. Ok, et fänkt elo schonn un zimmlech selten ze ginn, oder wéi? Bon. Ah nee, en erzielt eis elo erëm. Nee, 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 nee. Don't do that. A mäin Chat ass fort. Huet och kee geschriwwen, also alles easy. Bon, solle mer et maachen? Si mer. Ja, nee, dat ass ok. Solle mer mol an den Chat erop switchen? Ob mol een nojoint? Mol kucken. Chillroom. Do si mer am Chillroom. Also lo kënnen random Persounen einfach optauchen. A random Facts iwwer Animal Crossing beschwätzen. Oder och ganz aner Themen, keng Ahnung. Sou, mir hunn och Fossilien, 31 Stéck lo an der Sammlung vun 100. Uff, an nach vill méi an der Rei. Déi hei Blumme sinn all net genetzt, ne? Da profitéiere mer mol dovun. Ach, du solls se netzen an net dernieft netzen. Gießkanne hu mer elo net méi. Dann musse leider déi aner Blummen op Reen hoffen. Ech denken net, dass ech sou schnell rëm zréckkommen heihinner. Mir sammelen nach e bëssen Holz. Och Miwwelstécker hunn ech nach net sou vill an de Beem fonnt. Ech kréien zwar vill Ballongen, mee wéineg Miwwelstécker. Mol kucken, ob mer dat och nach iergendwéi änneren. Och do muss mer nämlech e gudde Strapp Miwwelen an de Beem fannen. Nach e Fossil. Renne mer dann direkt rëm zréck bei de Musée. Also Beem klappen an no deene Miwwelstécker siche maan ech net on stream na. Ech mengen jiddereen ka sech dat virstellen wéi dat ausgesäit. On stream wëll ech wierklech nëmmen, also net nëmmen, mee meeschtens déi Saache weisen déi mat der Story ze dinn hunn. Mir këmmeren eis och lo gläich ëm déi Haiser déi gebaut misste ginn. Ah, ech hat och een Bewunner ugeworben, an zwar de Markus. Ech war nämlech gëschter nach op eng Insel geflunn an dee wollt op meng Insel, respektiv ech hunn dofir gesuergt, dass en kommt, kënnt, respektiv sech driwwer Gedanke mécht. Ech weess net wéi fix dat ass, ob dee lo wierklech kënnt, kann ech net soen, mee ech denke schonn. Ja, dat ass fäerdeg. Oh Gott, ech si selwer nach midd, hey hey. Ech denken 6 Banner geet duer, ne? 8 ass schon nees e bëssen iwwerdriwwen, ze vill. Spéider wa mer eng Strooss baue kënnen, da kënne mer enker driwwer nodenken, mee fir de Moment ass dat alles tiptop. Si e bësse verwonnert, dass eis Uebstbeem net sou funktionéiert hunn, wéi ech mer dat virgestallt hunn. Nujee. Nujee, da muss mer dat halt de Moment sou akzeptéieren. Ach, buddel net dohinner. An och net dohinner. Gitt eran, einfach de Steen buddelen. Mir feelt och nach ëmmer een Insekt. Dee Steen bleift elo um Liewen. Wat aus de Beem kënnt, wann een mat der Axt drop schléit. Bis elo nach net gespawnt. An do beim Müll ass och nach näischt. Hei war och ëmmer Steen, deen hunn ech dann och futti gemaach. Okay. Hu mir nëmmen deen ee Steen? Schéint sou. Majo, da gi mer mol kucken, wat den Nook vun eis verlaangt. Ech weess elo och net genau, wéi hien dat plangt mat den Haiser. Mir hunn mol 3 Spots. Et sinn 3 Haiser, souwäit ech weess. Äh, was soll ich tun? Falls es um die Brücke geht, die ist erst morgen fertig. Oder wolltest du schon mit den Häusern anfangen? War mir näischt ze dinn, also. Ah, okay. Do kréie mer sou Saache wéi Gaartemiwwelen an esou, déi mer dann bei d'Haiser musse stellen. Meng Fro ass just, Bleiwen d'Haiser eidel, soulaang ech keng Bewunner uwierben oder kommen déi elo automatesch muer? Eng Fro, déi ech net beäntwerte kann. Mir wëllen och nach bei der Cisa. Jo, mir hu wierklech 3 Zelter elo. Okay. Haus eent, zwee, 3, déi plazéiere mer dann och iergendwéi halbwegs sou, dass dass dat Sënn mécht. Allen 3 beienee wär och witzeg, ne? Dass dat sou eng kleng City gëtt. Ech mengen dat maache mir. Mir bauen déi net sou hott an har, weess de, iwwerall hin. Mir bauen einfach 3 beieneen. Dat wäsch, dat wäsch, dat wäsch. Holz ass och relativ deier, wann et op 30 gestackt ass. Dat ass déck witzeg. Also wann der Geldmangel hutt, verkaaft sou Stacks Holz. Kommt der och ganz schnell un e bësse Suen. E bësse vill awer och. 9000, yes. Ey, mir erreechen eis Maximum geschwënn. Mol kucke wat da geschitt. A mir hunn souguer iergendeppes. Ok, nëmme sou eng Meilemissioun. Éierlech gesot géif ech zwar elo och nach gären op eng Insel fléien, ier mir déi Haiser do erriichten. Ech mengen, ech ginn dat awer och net méi lass, ne? Ja, hm. Ech denken, den Owend reesen ech vill op sou Insele kucken, ob mer déi richteg Bewohner fannen. Oder mir loossen eis iwwerraschen. Een hu mer jo, de Krokodil. An dat hei raume mer. Mir si quasi am Gaart vun him. Dat heescht säin aarme Pigelbam, dee muss dann elo awer plënneren. Nein, na, nach net, nach net. Mee et gesäit awer dono aus, dass dat deemnächst geschitt. Wann d'Gemeng dat sou wëll, da wëll d'Gemeng dat sou. Sou, iwwerleeë mer eis mol, wou baue mer déi Haiser hin? Hei ass sou eng Fassad, ech denken, do passen se awer net all hin, soss hätt ech se dohin gebaut. Se kucken och ëmmer no Süden, also kann een se elo net sou dréinen an kéieren. Et wär awer scho witzeg, wa mer déi sou wierklech beienee stelle kéinten. Dat wär am Fong, am Fong hätt ech Loscht dat ze probéieren an ze man. Einfach hei op dëser Plaz. Ech denke mir haken all déi Beem hei dann och erof. Planze souwisou nei Beem, keng Angscht. An da man mer hei eis kleng City. Ja, well de Modeschneider, dee wéilt ech ganz gären am bëssen am Süden hunn, op der Säit vum Tom Nook, ne? Dat soll esou e bëssen eis Geschäftsstrooss sinn. Dat ass eist Wunngebitt. A ganz uewen hu mer, wat och nach ëmmer kënnt. Ech denke mir raumen den Terrain hei mol einfach. Äh, dee Beem, dee Bam hei wiisst nach. Ah nee, dat wëll ech dann awer vermeiden. Hm. Den hei kënnt jo sécher ewech, dee steet jo voll am Wee. Dat ass awer och keen ausgewuessenen, oder? Deen hunn ech gëschter awer och réischt geplanzt, mengen ech mol. Ech wéilt d'Haus och ganz gäre géint d'Mauer stellen. Ech kucke mol wéi dat méiglech ass. Also dat ass d'Haus an dann de Gaart ronderëm ass relativ grouss. Awer e relativ grousst Stéck. Ech denken da fänke mer hei un an da probéiere mer déi hei esou schéin an d'Rei ze bauen. Wéi gesot, falls dat geet. Hei uewen ass néierens Plaz. A mir si wierklech eng komesch Insel. Mir hu sou deelweis wierklech sou enk Passagen, do kann ee keng Haiser bauen. Mee ech denke wann hei alles mat de Beem geraumt ass, da hu mer méi eng besser Iwwersicht. Ech denke mer huele lo d'Axt raus, deen hei bleift stoen, deen och, ausser en ass am Wee. Ah, déi sinn alleguer nach net ausgewuess. Jo, mee mir hacken se jo souwisou ewech. Ah, ass lo bësse blöd. Naja, kann man net änneren. Mer musse lo d'See an de Grapp huelen an ufänken. Sou leed et mer och deet. Mee bon, da planze mer einfach lauter Uebstbeem nei. Do, do huet sech d'Natur scho gewiert an eis Aaxt ass kaputt gaang. Brauch mer Eisenerz, ne? Ja. Oh, guck, wat mer krut hunn. Piichtestull. Iwwerraschungspfirsich. Firwat kréien ech dauernd esou Kitsch? Dat ass cool, eng Wasserpumpe. Gaardemiwwelen. An e Bett. Bett wat souguer zu eise Miwwele passt. An nawell e schéinen Dësch. Ja. Okay, mir kënnen et net änneren. Hei gëtt souguer ugewisen, dass mer nach een am Lager hunn, wann déi Këscht do ass. Déck gutt. Also et ass wierklech gutt gemaat. Et huet een wierklech eng Iwwersicht, wat een de Moment ka man an wat net. Sou, mir bauen eis dann e puer Aaxten. Ech verschwende e bëssen Eisenäerz, dass mer och e Grond hunn, erëm op Inselen ze fléien. Da kaufe mer eis och e puer Ticketen demnächst. Ah, do ass 3 Eisenäerz, dat huele mer mol mat. An dech och, da benotze mer dech e bëssen. Ech man vläicht sou, dass och nach ëmmer e Bam zwëschent d'Haiser passt. Nee, eng Schëpp wëlle mer net. Mir wëllen, ass et elo eng Steinaxt déi mer brauchen oder eng Wackelaxt? Wackelaxt geet duer, okay. Ech baue mer einfach mol 3 Aaxten. Okay, zwou. Ja, zwou geet och duer. Ech hunn elo meng Täsche voll, ne? Holz ka mer sammelen, Pfirsich. Den Eisenäerz droen ech zréck a mäi Lager. Ass e bësse schued, dass een dat Lager ëmmer nëmmen am Haus huet. Et wär cool, wann een och nach e Schaf giff kréien, wou een déi Saache sou stornéiere kann dobaussen. Mee bon, ass awer ok. Da kënnt een och méi oft a säin Haus ran. Fréier an Animal Crossing huet een dat net wierklech, ja dach fir an de Schaf, jo. D'Lager war nach ëmmer am Haus, mee do hat een och nach aner Optiounen. Äh, ja, mir wëllen jo eppes an d'Lager eraginn. Zack. Zack. An déi kann een och op 10 stacken. Am Lager hu mer do och 10 Stéck. Sou. Ech denken mir ginn och kuerz lo nach eng Kéier bei den Nook, also net bei hien, mee bei den Automat, fir ze kucken wat iwwerhaapt ze kafe gëtt. Ech hunn do e Radio stoen an ech hu keng Lidder fir dran. Ech kaf mer mol eng CD, wann eppes Interessantes do ass. An ech kafe mer och en Ticket fir op eng Insel. Äh. Nook Shopping. Besondere Ware. Oh, dat schenke mer dem Benji. Lol, e Bonjour Shirt. Ok, kritt een hei Moien an all Sproochen, just op Lëtzebuergesch net. E Moien Shirt, dat, dat zeechne mer eis. Dat zeechne mer eis nach. Ja. Dat muss gemat ginn. Insider. Hello Tom Nook, are you watching me? Yeah, it's a Luxembourgish stream, so uh, yeah, I won't. Uh, I will continue in speaking Luxembourgish, but nice to meet you. How you doing? Uh, Okay, den Top Dog ass an de Stream komm. Yeah, I'm doing fine as well. Äh, wat ass dat do? Ech krut iech eng E-Mail vun der Aarbecht geschéckt. Jo, Home Office, och hei. Ähm, mee anscheinend näischt esou Wichteges. Nëmme Werbung. Kaka Western ass am Fong déck cool, kafe mer eis och. Sou déi speziell Dénger, déi sinn alleguer do. An dann Nook Shopping. Äh, nee, äh, Meilen. Meilen aléisen. Mm, Meilenticket. Yes, déi huele mer. An da kucke mer mol, ob mer nach en Update hunn. Äh, do gesinn ech awer elo direkt nix. Okay. Da si mer hei och schonn nees duerch. Obwuel, obwuel mir hunn esou vill Suen, ech ginn e bëssen op de Konto leeën. Wat hu mir elo gutt gemaach? Ah, Bréiwer schreiwen, okay, jo, muss gemaach ginn. Wéivill brauche mer da lo? 30, äh. Ja, kënnt mat der Zäit, alles mat der Zäit. Animal Crossing ass jo e Spill, wat ee lo net muss duerchrushen. Mir hunn dofir jo awer Zäit. Oh, kuck mol do! Do soe mer net nee. Ressourcë sinn ëmmer gutt. Gi mer scho vum Dono kontrolléiert, dass mer d'Haiser och wierklech bauen. Hunn ech lo nach Plaz am Inventar? Net wierklech, mee dann gi mer einfach eis Beem weiter ofhaken. Dee kënnt wech. Ah nee. Ech wëll stierwen. Gutt dass mir déi Ahnklapp un hunn. Oh, mir hunn se krut. Okay. Nice. Skill. Dee bleift, dee bleift. Dee Bam brauch net ze stierwen. Deen hätt och kéinten am Fong bleiwen, mee do planze mer einfach Uebstbeem no. Déi loossen ech och sinn. Et geet halt ëm dës hei. Déi sinn all e bëssen am Wee. Wat e bësse schued ass. Besonnesch déi kleng hei. Mee bon. Ech mengen et woren keng Uebstbeem. A wann ginn ech mer nei Uebst kafe bei d'Leit. Mir hu jo hei um Discord Server relativ vill tatsächlech ënnerschiddlech Fruuchten. Ech menge mir hu se souguer all vu relativ aktive Memberen. Heescht, et ass am Fong net all ze schwéier un déi Uebstzorten ze kommen. A verschiddener hunn jo schonn och Uebstgaarte gebaut an puer Uebsten zur Verfügung. Deen hei ka bleiwen, dee ka bleiwen, déi kënnen am Fong och bleiwen. Ech denken dat ass ok. D'Inventar ass sou hallef voll. Kucke wéini mer gebremst ginn. Ja, dat hunn ech mer geduecht. Déi bleiwen da mol leien. Fir Holz hu mer Plaz. Do ass schonn nees e Fichtenbock. Hu mer eppes Onnéideges, wat mer an de Müll schmäisse kënnen? Jo, komm, Dreefer, weg domat. Sou, an dann huele mer eis Schëpp. Hei soll et dann ugoen. Do kënnt dat éischt Haus hin. An da passe mer eis dat ëmmer esou un. Mol kucke wéi dat ausgesäit wann hei Haus eent ass. Nee, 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 nee. Dat muss schonn eng Strooss sinn. Dat muss dann hei ugoen. Sou gefällt mir dat scho vill besser. Dann hu ech souguer dee Bamstamm do. Wéi giff dat dann aussinn? Ech mengen ech maan nach bësse rof, dass een och hannenrëms nach laanscht lafe kann. Et ass och net all ze grouss, mee dach dach mir gi wierklech nach e Schrëtt erof. Mir däerfen och net ze vill erof goen, soss déi aner Haiser ze no um Mier sinn. Obwuel et geet, et geet. Esou. Esou, op dëser Héicht. Solle mer dat probéieren? Nee, dat ass net gutt. Éierlech gesot muss ech soen, do schéint menger Meenung no genuch Plaz hannen ze si fir duerchzerennen. Komm. De Tom Nook rifft eis un. Was macht dein, dein was macht die Grundstückssuche? Läuft alles soweit? Vorzüglich, dann läuft auch alles, also alles wie am Schnürchen. Wirf mal einen Blick auf die Box, die vor dem Grund Ah, do ass déi Ja, do ass bestimmt déi Anleitung dran. Okay. Dat man mer lo gläich. Ech probéiere lo es zweet Haus ze plazéieren. Et soll ëmmer sou e Bam dertëscht sinn, awer sou mëtteg halt sou. Do kënnt lo e Pfirsich ran. Voilà. Da kucke mer dat nächst Haus och op där Héicht ze bauen. Do gesinn ech schonn de Problem. Haus 3. Wäert do net ganz hipassen. Oder ech bauen halt et wierklech sou, wierklech sou uneneen. Dat ass schonn e bësse verrutscht. Da muss mer ee Lach erofgoen, esou. Perfekt. Yes, maache mer esou. Och wann dee Bam elo verschwënnt. Wat gleeft? Ah, elo kritt een d'Le-, ah, okay, okay, elo kritt een d'Leeder. Jo, ganz éierlech, wann elo dat drëtt Haus net sollt passen, da kënnt dat drëtt Haus do uewen hin. Wéi gesäit elo hei aus? Hei kënne mer elo kee Bam pflanzen, nee. Dat geet elo leider net méi. Bon, probéiere mer mol eist Bescht, och nach dat drëtt Haus iergendwéi heihinner ze kréien. Ja, dat hunn ech mer geduecht. Nee. Hei. Sou ass et wéi virdrun, ne? Da passt et awer dohinner, mir hu relativ vill Spill. Sou grouss sinn déi Haiser och net, wéi de Bauplang et weist, mä mal sinn. Mir brauchen och Plaz fir de Gaart, ne? Sinn dat zwee Felder? Ofstand, jo. Dach, komm. Dat ass sou an der Rei. Déck cool. Och hei. Hu mer zwee Ofstand. Dat ass riit an dat ass riit. Perfekt. An ech gesi schonn nees e Kaddo. E Grill. Oh, perfekt. Da maan ech eng Grillparty bei mir. Äh, lo këmmere mer eis ëm déi Bauleitung, äh, Uleitung. Dofir maan ech just mäin Inventar e bëssen eidel. Am Fong huelen ech dann déi... Ech huelen elo provisoresch déi Werkbank fort. Plazéiere mer e Grill heihinner. Hunn ech Eisenerz? Ja. An dann baue mer dohannen d'Werkbank erëm op. Sou. Maache mer déi Lächer och alleguer erëm zou. Dee Bam geet nach wech an deen do wahrscheinlech och. Dach, héchstwahrscheinlech schon, jo. Ech muss jo net erwähnen, dass Animal Crossing, mengen ech, um gudde Wee ass, dat meeschtverkaafte Spill op der Switch ze ginn, niewent Pokémon. Ech mengen, Pokémon ass net ze iwwerbidden, mee et si sou vill Leit, déi ech kennen, déi dat heiten, also keng Ahnung, déi einfach Animal Crossing lo déi éischt Kéier spillen an esou vill Spaass dobäi hunn, dat ass Wahnsinn. Also si wierklech frou, dass d'Leit einfach sou waarm gi si mat deem Spill. Herrlech. Sou, elo maache mer hei alles schéin. An da kënne mer kucke wéi mer dat hei maachen. Hei gëtt et e bëssen enk, mee wee leeft schonn hannert déi Haiser do? Come on. Do bauen ech och iergendeppes hin, dass do näischt wiisst, iergendwelch Miwwelstécker, an dann ass dat guer kee Problem méi. An am schlëmmste Fall am Late Game botze mer déi Cliffen do e bëssen. Sou, ech wëll elo meng Werkbank heihinner stellen. Dass mer net ze wäit renne musse wann eis eppes futti geet. Jo, an direkt brauche mer se elo net. Mir gi lo nach bis bei d'Nooklings eppes verkafen. Hu mer Plaz fir déi 3? Ah komm, du hues haut Gléck, well ech haut gutt gelaunt sinn, du kënns fräi. Sou, an dir zwee, dir musst leider dru gleewen. Ech kucken och gläich mäi Rübenpreis, falls et een interesséiert. Wespen. Soss brauch mer näischt ze verkafen, nee. Jo, ok, bei mir ass komplett geflappt, kënnt der vergiessen. Ech gleewe kaum, dass ee Rübe fir 50 fonnt huet. E Sonnden investéiere mer erëm dran, mir musse Plus man, dat ass och eng Missioun an déi kann ee relativ schnell ofschléissen, well een relativ staark Plus ka man, denken ech mol. Vläicht sinn och déi Wäerter, déi mir an New Leaf, aus New Leaf kennen, och net méi aktuell an existéieren net méi. Mee bon, solle mer mol an dat éischt Haus rakucken? Oder kucken, Inselbewunner ze fannen? Hm? Solle mer op Insele reesen? Da misst ech mäin Inventar lo eidel maachen. Mir gi lo fir d'éischt mol nach bei d'Assisa Teppecher sichen. Soss vergiesse mer dat nach. Ech wëll do elo nach net bauen, well ech wëll gären, dass schonn déi richteg do eraplënneren. Ach, dat ass am Fong och schäisegal. Wann eis een net passt, dann gëtt en halt rausgeekelt. Dat ass halt sou dann. Hei huelen ech mer nach mäi Bambus. Dat ass awer dës gar nëmmen normale Bambus. Okay. An da bauen ech och den Bambus-Set do iergendwann. Hu mir elo Plaz fir der Caesar seng Teppecher? Wéi war dat? Et ass eng Matt. An da kréie mer nach eng geschenkt. Mir bréichte 4 Spots. Mir hunn en Ticket, dee sech stackt. Jo, dann lee eng vun den Aaxten heihinner. Voilà. Nee, schlo dat net mat denger Aaxt do drobber. Dréin dat Déngens einfach. Sou. Ass e bësse komesch sou, mee ok. Aziza, wou bass de dann? Lescht Kéier hu mer dech um Strand gesinn. Do ass et. Jo, nei wat hei ass, bei him kann ee lo méi Teppecher pro Dag kafen an et huet lo och Matten. Also Teppecher sinn halt méi Matten, déi een halt iwwerall plazéiere kann an der Boden ass fix am Haus an d'Mauer ass Tapéit ass och denke ech selbsterklärend. Jo et ginn 3 verschidde Gréissten, ech kafen se allen 3 wa schonn d'Méiglechkeet do ass. Einfach fir ze kucken, wat mer esou kréien, fir de Katalog ze vervollstännegen, ne? Ass nëmme random, et kann ee sech näischt aussichen. D'Fro ass halt just, wéivill Teppecher ginn et? Dat ginn zwee Aziza Coupons, da si mer elo scho bei 4. Dat heescht, beim nächste Kaf kréie mer och nach eppes gratis. Hoffentlech hu mer genuch Plaz am Inventar. Ech weess lo net méi wat ech lech geholl hat. Hat ech de Bueden oder d'Tapéit? Ech ka mech net méi drun erënneren, ech huelen elo einfach de Bueden. Ech mengen ech hat lech grad d'Tapéit, si mer net méi sécher. Hunn ech da Plaz? Nee, fir ze kafen elo direkt näischt, dann geet dat dunn of. Sou, weg. Und da braucht man enker Platz. Fir de Bueden. Kann een alles nëmmen eemol kafen, also wann der elo nach enker op Teppech gift goen, giff et soen een Teppech pro Dag. Sou, mir krute ee Buede geschenkt an dofir ginn et keng Coupons? Anscheinend net. Ëmmerhin hu mer Geld ausginn. Muschele verkafe mer dann och demnächst. Äh, wo sinn d'Matten? Déi kann een all net hei benotzen, ne? Buede gesäit elo sou aus a Matte si sou. Kucke se, ob een déi plazéiere kann. Nee, kann een net. Da kommen déi an eise Schaf. Am Schaf gesi mer, wéi se ausgesinn. Denke mir hunn och do elo mëttlerweil Plaz. Jo, do ka mer genuch lageren. Eent, zwee, 3, 4, 5, 6, 7. Da kucke mer eis d'Tapéiten un. Dat ass alles vun Amcisa. Ech mengen dat do krute mer elo, ne? Beim Bueden hu mer Parkplatzbode krut, Lechka Saharaboden, deen ech ëmmer kréien, einfach kee Gléck bei där Saach, an de Matschboden, deen hu mer eis jo elo gegënnt. Dann hat mer Lechka wierklech eng Tapéit geholl. Jo, wahrscheinlech schonn. An bei de Matten hu mer déi do mat, déi eigentlech dem Mike seng säi Buedzëmmer misst passen. An déi Rau mat, ah ech haassen déi Teppechen. Bei eis ginn déi ëmmer virun der Dier geklaut. Hei kanns de déi Teppecher net histellen. Ginn déck schéin Musteren vun deenen, mee entweder ginn se freck duerch, keng Ahnung, duerch den Dreck op der Strooss oder se ginn einfach geklaut. Sou, ech kucke mol ob een déi Teppecher nobestelle kann. Ech denken zwar net. Wann, dann hätt ech dem Mike deen elo ginn, respektiv ech ginn him en einfach. Hie brauch e se fir säi Buedzëmmer, also come on. Ech wäerte souwisou, en ass zwar extrem schéin, muss ech soen, mee ech verschenke jo och nëmme extrem schéi Saachen, ne, hehe. Kucke mer mol. Gi mer mol direkt bei d'Matten. Ah nee, tatsächlech. Lol, déi sinn tatsächlech. Krass, déi kann een einfach nobestellen. Jo okay, dann jo okay, Assise ass jo och wierklech elo net schwiereg, ne? Äh, dat ass just random, jo. Wann een eppes sicht, einfach am Discord-Channel Bescheed soen. Deen een oder aneren wäert et jo dann hunn. Sou, dann äh, hei den do Bréif, deen ass cool. Den Nuck schreift sou e ganz schéine Bréif, sou ne ne ne, an ech schreiwe Buedzëmmer. Buedzëmmer. Sou. Have fun. Voilà, dann huet e seng Artikele jo fir säi Buedzëmmer. Ech waarden nach op de Bréif an da baue mer eis Haus aus an dann hu mer och rëm vill Plaz am Schaf. Hunn ech lo onnéideg Material? Ech hunn déi zwou Kaarten, déi si reservéiert fir een. Dee misst ech lo mol uschreiwen, dee soll mol seng Stad opman. Moin. Moin. An, ça va? Ah, jo, ganz gutt. Gëschter Meteorschauer bei mär. Nice. An et reent bei mär. Da kommen ech e Mëtte laanscht. Ech hunn der puer Saache fir däi Buedzëmmer geschéckt, ne? Mhm. Ech denken domadder bass de gutt versuergt. Elo? Wéi elo? Jo, du wëlls jo däi schwaarz-wäisst-blot Buedzëmmer hunn. Mhm. Maja, da kuck mol an deng Bréifkëscht. Ah, okay, ech war grad nämlech iessen. Mein Bruder ass amgaang Saachen auszepaken, déi aus China komm sinn. Well hien Saache bestallt huet fir d'Auto ze botzen, weess de. Mhm. Scho méi laang hier, jo, mä jo, elo kann en näischt man domat am Moment. An dat jo fir d'Garage kaf huet. Sou, mir man elo eis Inventar eidel an da gi mir op eng Insel kucken, ob mer do eppes fannen. Déi zwou Kaarte loossen ech mol hei leien, bis dass ech eng Äntwert kréien. Oh, ech si voll. An de Rescht och. Rafe mer alles herno erëm op, wa mer zréck sinn. Hues du wäiss Schong a sou nach an eng Box? Eng wäiss Box hunn ech. An Schong och? Beige hunn ech do. Nah. Jo, also wéi gesot nëmmen eng wäiss Box. Wäiss Box kéints de schécken. Muss scho kucken dass ech Schong kréien. Well den Verkaufsladen ass net méi do. Sou. Dann hu mer nëmmen nach dat Néidegst derbäi. Ah, obwuel d'Äscht, ja nee, brauche mer net wierklech. Mir kréien dohannen och Äscht. Drübe lege mer nach of. Wann s de eng Bambusinsel hues net? Déi ka roueg faulen. Bei einer Bambusinsel nicht. Ah. Hä, wéi, wéi gesäit däi Charakter esou eppes? Ja. Ja. Ech siche meng Jessie hei am Spill, mee ech fannen se net. Ech denken déi hei Spots si fir d'Materialien an dat heiten alles ass fir d'Tarantelen. Voilà. Ma da gi mer kucken ob mer e Villager fannen. Nieft dem Markus probéiere mer dann och nach en aneren ze kréien deen ech besonnesch gär hunn. Soss ass et halt random. Mir kucken eis och nëmmen eng Insel un oder den drëtte Besicher loosse mer eis iwwerraschen, falls, oder zwee, mal kucken. An da maache mer weiter mat eisen Nook-Aufgaben. Den Tom Nook war haut am Stream. Ech ka leider net mäi Geld op de Bank setzen. Firwat kanns du däi Geld net op de Bank setzen? Well et Zelt ëmgebaut gëtt. Ah, maja dann. Da muss de däi Geld iergendwou anescht lageren. Jo, ech hunn en Raum fonnt, mäi rietsen Zëmmer, dee fäerdeg ass, mee do kënnt och kee méi eran. Ech hunn de Raumtrenner virdru geklaakt. Ech weess net, ob jiddwereen dat oprafe kann, 99 Sternis. 1000. Oh, hei ass Jessie, dat muss bei him. Oh, dat ass eng relativ cool Insel. Mer hunn e bëssen e Gebierge. Also mir hunn eng Pyramid fonnt. Mol kucken, wou de Villager sech ophält. Oh, wéi cool. D'Onkraut huele mer natierlech och mat. An hei hu mer och d'Steng. An dat ass schonn nees eppes, wat ech net wëll gesinn. Wat bass du schonn nees? Ech fir eng spontane Mini-Party hei ass alles esou cool ey. E Fräsch, ja ok, et gi och cool Fräschen, mee verschidde Fräsche gesinn einfach sou weird aus. Bon, fänke mer un mat looten. Oh wat? Wéi gesäit déi aus? Ech hunn e grénge Fräsch am nach. Hä, dat ass. Mann, dat ass eng Kichen. Ech hu wierklech Angscht, ech hu wierklech Angscht ween bei mech wunne kënnt. Ah, ich hasse ihn. Ähm. Oh, ass lo fäerdeg mat den Dinger. Oh, fuck, de Fësch hat gesinn. Viech. Ech hat gëschter Nee. Gëschter méi wéi 50 Sternschnuppen. Bis eng Auer. Dat ass normal bei deem Event. Mhm. Fréier woren déi Eventen zwar nëmmen am August machbar, mä ok, dann ass dat och elo e bëssen anescht gemaach ginn. Mhm. Jo, ech stoung do d'Wolleken ze kucken, mee sou laang Wolleken do si geet et jo net. Oh oh. Ech menge wann se mëttes kënnt ass kee Reen méi do wann dat esou weider geet. Well hanne gesäit gesäit aus wéi bloen Himmel. Kënnt den Himmel erëm raus. Da gëtt d'Wieder halt besser. Da fuer mer halt Vëlo bei dir an der Stad. Mhm. Oh, kuck, mir hunn Nein. no 200 Joer mol endlech erëm en Teekessel fonnt. Ey, déi cool. Mann, an ech hunn eréischt ee, zwee Quassenflosser gefaangen. Fug. Nö. Sou, Onkraut gäert lo alles eis. Wéivill war hei op der Insel? Jo, 600 Stéck, kann een gönnen. Do ginn d'Beem gerëselt. Ah nee, ah nee. Problem. Oh! Ech gesinn dat Problem elo eréischt. Ha, steet se scho bereet. Und hüps. Oh, oh, da ass e Quastenflosser. Yes. Yes, dat mierkt een direkt soubal déi kommen. Please more. Das ist den drëtte fir haut. Nee, das ist kein. Nee, et soll weider reenen. Wou schläft? Vun der Ree soss net gär, mee et soll och roueg weider reenen. Funktionéiert déi Youtube App bei dir op der Switch? Jo, mee et ass lo net sou gutt gemat. Ech fléie bei all Video sou gutt wéi eraus. Dieser Inhalt ist nicht erlaubt oder verfügbar, keng Ahnung. Ja ok, dat ka sinn dass dat nëmme Videoen speziell fir Kinder fräischalt. Wow, wow, wow. Ma. Viech. Nee. So, mir raume systematesch déi Insel hei of. Ja, Plunder. Dass mer alles mathuelen, wat mer kënnen. An dann hu mer nees e gudde Stock doheem. Zwar näischt, néierens Plaz, mä trotzdem e gudde Stock. Okay, ech mengen, ech kréien se lues iergendwann d'Stad opmaachen. Well lues a lues komme keng Splitter méi. Klischee. Dat Spill mol op Lëtzebuerg wär geil. Kanns du et jo iwwersetzen. Dat missten se mol man, eng Versioun nëmmen komplett op Lëtzebuerg. Maja, fir déi 3 Leit déi et spillen dann. Mee nee, da géing Lëtzebuerg vläicht alleguerten op Lëtzebuerg huelen. Hm. Du kanns jo d'Sprooch auswielen, esouwäit ech weess. Jo, op das am System, jo. Oh nee! Nee, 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 Wieder, hal op, net, net ophale mat reenen. Fir eng Kéier wou ech reen wëll. Dat heescht, da ginn ech gläich op eng Insel kucken ob do reent. Please net ophalen. Net ophalen. Ech verweigeren dat. Firwat sinn ech iwwerhaapt nëmmen erofgaangen? Da geet e kuerz eppes moies iessen, da gëtt e bestrooft, dass d'Wieder direkt opfält mat reenen. Nichts Großes. Go, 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 go. Ech géing mengem Brudder gären eng ginn. Vun sengem Lieblingsfësch. Nee, et drëpst nëmmen nach. Nee. Negativ. Fëlle mer eisen Inventar och e bësse mat Eisenerz op. Tiptop. Jo, d'Insel ass net sou spektakulär leider. Grad de Bewunner deen hei drobber leeft ass net sou gäil. Mee ëmmerhin hu mer hei vill Steng fir ze looten, also hunn ech näischt dergéint. Och nach schéin Algen dobäi um Koup. Ech hu Bauanleitung bei mengem Flugsteg leie wann du eppes dovunner brauchs nach eng Kéier wann du kënns. Yes. Thanks. Ech hunn se schonn alleguerten. Dat ass eppes méi grouss ass eng Flunner, e Barsch. Oh! Keng Plaz méi, wéi ass dat da méiglech? Dat verstinn ech net. Muss do kann hei an. Schnicken. Da si mer och hei ouni Gold heem gaang. An eis Schëpp ass och elo futti. Mee ech wollt dat och wollte bezwecken, well mir kucken eis elo d'Funktioun mam Léinen un. Mir gi lo tatsächlech Meilen aus fir ze kucken, wéi vill dat kascht an wat mer esou kréien. Mir wëlle jo alles weisen an dësem Projet. Ich brauch Werkzeug. Werkzeug? Okay, es gibt nichts, was... Ja, okay. 100 Meilen. Oh mein Gott, dat ass jo geschenkt. Mhm. Ma dann gëff mer eng Schëpp. Alle klar. Dann brauche mer, da kafe mer eis direkt och eng Axt. Anscheinend kann man déi jo halen. Fisch, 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 Fisch. So, wéi vill Plaz hu mer? Jo, mir hu genuch Plaz. Fisch, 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 Fisch. Ah, wéi déck ass dat do? Eng Flunder, wow. Plunder. Mhm. Da kënnt e Päckchen ugeflunn. Da waarde mer bis e Pak hei ass. Na komm ugeflunn, Klengen. Ah jo. Ah, ech probéiert mam Köl mam Cash enke ze fänken. Wat? De Cadeau. Nee. Dat meinst ze héich, dat geet net. Wieso dat? Si kéinen déi fléien an dann kanns de se wierklech kréien, mä ob dat an dësem Deel nach geet, weess ech halt net. Ech schätzen, ech schätzen awer emol jo, wann s de uewen op senger Klipp stees an de Paket flitt do laanscht. Ech denke schonn, dass et nach geet. Huh? Wat hunn ech elo fir erfëllt? Ballon? Oh nee! Moment, ech muss mech kuerz stumm maachen, jo? Jop. Huch, dee war awer schnell weg. Sou, mir sammelen haut, also mir maachen elo dem Nook seng Aufgab haut nach fäerdeg am Stream an den Owend, vue que dass eis Buttek jo zou ass, gi mer tatsächlech e bëssen Insel kucken, ob mer nach Villager rekrutéiere kënnen, déi eis gefalen. Fir déi déi nokucken, kënnen gären och am Discord schreiwen mol wat hire Lieblingsvillager ass oder einfach an d'Kommentare fir déi dat nodréiglech kucken. Schreift mol erin ween ass äre Lieblingsvillager, wéi eng Gattung ass äre Lieblingsdéier an jo firwar. Ech wollt Mischka gern hunn. Déi Katz Mitsch Mischka, wann et déi nach gëtt. Jo, kann natierlech och sinn, dass verschidden Villager net méi existéieren, mee vue que dass Amiibo Support dran ass an déi Amiibo Kaarten nach relativ jonk sinn, déi 400 Villager wäerten schonn dra sinn an ech mengen mer si bei 700 Villager am allgemengen. Ach du Scheiße. Souguer bei 1000, wann een och déi ganz gebannt an remastered Charakteren ukuckt. Well am Laf vun der Zäit sinn och e puer Charakteren halt einfach net méi zäitgemäss gewiescht an hunn dann d'Spill einfach verlooss. Besonnesch gesäit een dat, dass op Wild World Charakteren existéieren, déi einfach e Rework kruten an elo ganz anescht ausgesinn, awer nach ëmmer déi nämmlecht Persoun ass. Dat ass déck witzeg. An jo, am Nintendo 64 Deel, jo, do hate verschidde Charakteren en Humor, deen, jo, hautzedaags net méi esou oder op europäeschen oder westleche Marché net esou jo gutt ukoum. Schwaarzen Humor. Sou, ähm. Wat fir en Humor mengs de? Ach. Keng Ahnung, dat waren e bësse méi Witzer, déi elo net direkt fir Kanner gewiescht waren. Bësse méi zweedeiteg Witzer. Awer mega cool trotzdem. Ach. Dat huet elo offiziell Opgab Arena bei mir. Ah nee, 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 nach net. Wéi heiansdo nur sou eng kleng Drëps eroffält. Sou, mir gi zréck. Mir hunn och mengen ech näischt vergiess. Weess wat mir opgefall ass? Ja. Däi Fliger ass blo, mäin ass giel. Mhm, hunn ech schonn den éischten Dag gesinn. Jiddereen, also ech hunn nach rout gesinn a meng Fro ass ob et och gréng gëtt. Mee gréng hunn ech och nach net gesinn. Du hues rout, ne? Ech hu, Moment, si grad beim, giel, giel a blo. Giel hues du, ah ok. Wou hues du? Ech si, ech si ganz blo. Weis eng Kéier. Mee et géif mech net wonneren, wann een dat och nach ännere kann spéider. Well bei den, jo dat ass, jo blo an hellblo. Do wou d'Ruder, wou bei dir hellblo ass, bei mir blo. Oder hellblo, keng Ahnung wéi wat fir eng Farw dat ass. Oh, net esou erfolgreich déi Fëschaart. Enttäuscht, dass ech nëmmen 3 Stéck gefaangen hunn. Wëlls de Teppecher kafen? Teppecher? Ja, Aziza ass bei mir an der Stad. Oh! Oh, hunn ech Geld dobäi? Jo. Wat kascht Teppecher plus minus? Hänkt vun der Gréisst of. An Tapéiten an Buede sinn ëmmer 3000. Alles klar, Moment, ech gi mol meng 99.000 Stänni sichen. Wéi hie mat der Schlofdéngens do ronderëm rennt. Mhm. Wéi ech mein mäi Safe opmaachen hei fir a mäi Raum ze goen. Schokosstern, Salut! An, ça va? Oh, do läit en Ascht. Magazin. Yo, Animal Crossing New Horizon ist wirklich heftig geworden. Also ich feier das Spiel voll. Ich werde den Stream aber weiter auf Luxemburgisch halten. Wenn dich, ich hoffe, das stört dich nicht. Doch, grüß dich. Danke, dass du reinschaust. 17 Splitter nach. Oh, geil. Ech muss der nämlech eppes weisen. Ass op bei der? Nee, nach net. Alles klar. Äh, ech ramme just hei nach e bëssen Saachen op d'Säit. Kee Problem. Ech bréngen der d'Käertche mat. Däi Geschäft ass op, ne? Jo, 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 jo. Da ginn ech nämlech. Dat ka mer stacken. De Rescht äh, kënne mer eppes rausgeheien? Net wierklech. Ah, den Teekessel, dee wëll ech mer nach ukucken, stëmmt. Oh Gott, deen ass jo knalleg rout a risegrouss. Oh nee, oh nee. Dee kënnt dann an d'Lager. Sou, kënne mer vläicht méi spéit eng Kéier gebrauchen. Déi zwou Kaarte fir déi hu mer och Plaz. Ech man elo nach d'Nook-Missioun fäerdeg an dann kanns de a meng Stad kommen. Dann ass de Stream och fir de Mëtten eriwwer an den Owend wéi gesot reese mer e bëssen iwwer d'Inselen a rekrutéiere bëssen oder kucke bësse wat mer fannen. Mir hunn och elo genuch Ressourcë fir. déi Bauten ze erriichten, denken ech. Kucke mol, wat Haus eent wëll. Joa, habe ich mir extra Mühe gegeben. Ich will gär, ich will sehen, wie viele Punkte ich bei Ash bekommen oder ADSH oder wie sie heißt. Items für drinnen und Items für draufen. Ablauf. Ablauf? Wählt Items für drinnen, um zu sehen, welche Items für drinnen gesucht werden und um diese abzugeben. Wählt Items für drauf, draußen, um zu sehen, welche Items für draußen gesucht werden. Ah, okay. Die, benöt die benötigen I benötigten Items für draußen sollten direkt vor oder neben dem Grundstück platziert werden. Okay. Überraschungspfirsich, Pfirsichstuhl und Topf. Aha. Okay. Ja, dann craften wir mal. Warum ist meine Stimme jetzt weg? So, Pfirsichstuhl. Topf, bass du Topf? Ja, du bass Topf. An dann déi ganz Pfirsich-Accessoires. Äh, du. Oh, Ah, ech gutt, kann net dass op mer eng Insel goen. Pfirsich gehal hunn. Ech kann net op eng Insel goen. Hm. Well den Dénge jo zou ass, ech hu keen Ticket. Dann ass Pech. Da kann mengen ech awer och kee bei dech. Hä? Dach. Ah, du schwätz vun Meilentickets. Ja, ja, Okay, Meilentickets. okay. Oh, oh! Ja, ich habe eine Pfanne bekommen zum Craften. Die steht in meinem Garten, in meiner Küche. Warte, ich zeig dir mal. Riemenfisch. Äh, Wo stellen wir den hin? rüber. Persönlicher Privatgarten. Und irgendwo hier ist meine Pfanne. Ja, da. Das ist meine Küche. Äh, ja. Wenn ich schon hier bin, ich brauch Pfirsich. Ui. Ah, sou gesäit dein Haus erëm aus. Do hunn ech nach 10 Pfirsichen. Äh, Fisch. Komm zu Papa. Ist ja Stroum. Nice. Ich habe einen Birnenbaum auf meiner Insel. Aus dem mache ich aber weitere. Da steht er. Ich hatte immer Birnen oder Pfirsich, ich habe kein Glück dabei. Ich krieg nie Äpfel oder so. Aber ist okay. De Finn. Nee. Moie Finn. Äh, wat muss mer elo iwwerhaapt nach enker bauen? Iwwerraschungspfirsich. Ait. Oh, nice. Alter. Ich baue mir, ich äh, pflanze mir jetzt einen, einen Geldbaum. So, dann hu mer d'Inneneinrichtung. Ja, hunn ech och scho gemaach. Moien. Ja. Abgeben. Muss man just warten, bis der fertig ist. Oh, dat dauert e bëssen, ne? Das dauert nicht mehr lang. Wéi? Nee, et dauert net méi laang, mee allgemeng daueren d'Beem mengen ech hei beim Wuesse méi laang. Si hunn iergendwéi eng Etapp méi. Sou, a lo muss mer kucken, wat brauch en da baussen am Gaart? Oh ey, ee geilt Fësch nom aneren ey. Steinhocker, Steintisch an simpel Wäschleine, okay. Äh, de Steintisch. Nein, du hast so viel zu tun. Es wird einfach fast nie langweilig. Und je weiter man im Spiel fortschreitet, desto mehr kann man machen. Also perfekt. Außerdem das Stadtdekorieren ist halt einfach genial. Noch besser als in New Horizon. Kann so viel rumexperimentieren und spielen. Ist genial. So. Äh, déi plazéiere mer einfach sou heihinner, ne? Yes. Mm. Ma den Dësch kënnt mol direkt heihinner. Ech mengen ech fänken un Kiischtebeem wech ze huelen mol. An den Hocker géif ech dann dohinner leeën. An d'Wäschleine maache mer mol heihinner. Dat misst funktionéieren. Kréie jo dann och en Heekchen, wann et geklappt huet. Sou. Ja, mal schauen. Aber ich glaube, dafür gibt es halt auch die Inseln. Hm? Jo, passt. Alle für dieses Zuhause nötige Items für drinnen und draußen sind bereit. Right. Wat hues de fir bannen? Äh, Pfirsich-Set, Bauklotzanlage, Bauklotztisch an. Dat hunn ech nämlech och an deem Stil. Türkranz, ja okay. Also de Kranz muss mer bauen. Äh. Bauklotzanlage, dofir musse mer Bauklötze bauen. An dat ass dee Kranz. Wat brauch een dann dofir? Oh, okay, deen ass relativ anspruchsvoll. Hu mer souvill Plaz fir souvill Blummen? Jo. Jo, danke fürs Zuschauen. Ich hoffe, du hast einen schönen Tag. Bis demnächst. Also. Do. Nee. Do. Do kënnt de Bam hin. Da kënnt hei nach e Kiischtbam hin. Do nach een. An do nach een. Do kann ech nach laanscht, ne? Oder och nach laanscht. Alles klar. Dräimol do. Mm. Een Loch vun do. Do komm ech laanscht. Een do. Dat misst duer goen. Direkt. Da kommen nach 3 Stück do hin. brauch ech elo? 3 Kiischtebeem do. An 3 hei, dat sinn 6. Hu mer esouvill schonn? Wo musse mer Bauklötze bauen? Fënnef, oh wéinst eng Kiischt. Déi upgraden mer dann op eng Anlage. Hu mer déi och schonn enker gebaut. An dat anert muss ech enker kucken, dat war Bauklotzstuhl mengen ech, oder? En Tisch, en Bauklotztisch. Sind die drei. Da muss ich noch den essen. Drei Kiischbeem nach. Do. Do. Nee. Do. Mm. An do. Hallo, guck mal do. Karpfen. Okay, a wat brauch mer dobaussen? Romantik Gartenstuhl, Romantik Gartentisch a Vogelhaus. Okay. Wat kascht deen? Nee. Oh, komm. Vill Eisen. Okay. Uh, nee, das ist nicht gut. Das ist nicht gut. Steht sie nur daneben. Mm. Fir deen hu mer keng Plaz. Das ass nit gutt. Wéi wäert mat hei? Perfekt. Oh, das ist gar nicht so groß, das ist ja perfekt. Dann äh Maache mer dat sou. Dohinner kënnt déi Vogelscheuch an heihinner kënnt de Stull. Da flitt d'Wäsch wéinstens net an d'Gesiicht. So schön. Dat ass e bësse méi kniffleg. Wéi baue mer dat elo am beschten? Ech denken esou. Ech denken den Dësch kënnt wierklech hei vir hin. Dat ass éischter esou een deen déi ganz Zäit deenen anere Leit nokuckt an se kritiséiert. Dee sëtzt de ganzen Dag dann a sengem Gaart an huet näischt Besseres ze dinn. Genau esou. An da baue mer nach e Vuggelhaus. Ma passt jo, de Flillche flitt och nach ronderëm fir iwwerall ze kucken, wat ze lästeren gëtt. Top. Ah, ech man deen souguer. Jo, esou. An d'Vugelhaus kënnt dann op des Säit. Na, och vläicht awer bësse méi. Genau sou. Genau sou. Ech hoffen, dass de Stull... Yes! Sou ass et perfekt. Oh nee. Dach, stëmmt awer. Okay. Da gi mer bei Haus 3. Fir drinnen brauche mer Holzbett, Holzstuhl a Keramikkrug. Okay. Tolls Bett. Ah, dat muss ech nokucken. Ups, nee, dat ass dat falscht Haus. Ah. Den Holzstuhl brauchen wir nach. Okay. Do herrscht rëm Ressourcenknappheit. Äh, do, den Holzstuhl. An dann muss man nëmmen nach de Gaart man. Baumstamm-Liegestuhl, Baumstamm-Hocker an eng Wasserpumpe. Okay. Muss mer mol kucken wéi mer déi elo plazéieren. Also hei huet en definitiv säi Gaart, dat heescht d'Pumpe kënnt meng ech op des Säit. Also de Liegestull kënnt jo evident dohinner. Sou. Ass en och richteg gedréint? Yes! Chilleg. An dann huet en hei seng Waasserpompel, I guess. I guess. An den Hocker kënnt hei virun d'Dier. Ah jo, den Chiller ass esou een, hien leet seng Féiss nach do drop. Ja, ja, ja. Bon, ech mengen dat ass ok esou. Ech giff mengen. Yes, tiptop. Alle Häuser sind jetzt bereit, samt Einrichtung. Top. Ma da géif ech soen, mir si fäerdeg fir haut. Ech gi lo nach eng Kéier bei den Nook, ob hien nach eppes ze soen huet. A wann net, dann hu mer den Moien iwwerstan an Animal Crossing New Horizons. An da gesi mer eis den Owend wahrscheinlech mat puer Inselwanderschaften erëm. Hm, jo, okay. Hei ass eng kleng Cutscene. Wie läuft's denn so seit unserem letzten Plausch? Alles klar in puncto Grundstückwahl und Möbel? Alles fertig. Nanu, tatsächlich? Na, da will ich mich aber ganz eifrig bedanken für deinen Fleiß. Überlass einfach alles mir. Ich organisiere den Häus Häuserbau und heiße unsere neuen Inselbewohner willkommen. Jo, da suerg awer dofir, dass et gudder ginn, ne? Déi ech gär hunn. Das wird alles schnell und korrekt laufen. Dafür bürge ich mit meinem tadellosen Ruf. Ab morgen schon könnte ein neuer Einwohner hier Einzug halten. Ja, ja. Und wenn jemand hier oder zu oder wegzieht, wegzieht, dat ass scho mol gutt ze wëssen, dat heescht elo kënne mer ëmmer lass ginn, wa mer wëllen, respektiv ee vun deene Bewunner, werde ich das auf jeden Fall per Durchsage melden. Und wenn sich jemand Neues für ein bestimmtes Haus gefunden hat, schreibe ich's auf Schild. Kurz gesagt, Lesen bildet. Besonders meine Schilder. Ja, ja. Ok, dat heescht déi Haiser kënne fix stoe bleiwen an do kann einfach en aner eraplanen. Dat fannen ech och gutt. Dat heescht néierens gëtt iergendeppes futti gemaach, wann ee sech e Gaart baut oder esou, dass iergend esou en Haus, ech si lo hei. Ist ja höchste Zeit, dass ich mich, wie versprochen, bei dir erkenntlich zeige. Das hier ist für dich, bitteschön. Oh, okay, lo kréie mer dat éischt Feature, wat mat dem Bauen ze dinn huet, und zwar Zäune. Damit kannst du dein Haus umzäunen oder dort einen Garten anlegen, wo Blumen wachsen. Zäune helfen dir beim Aufteilen von Grundstücken, beim Anlegen von Parks und sonstige Flächen. Ich kann schon fast vor mir sehen, wie hübsch du Star Lane damit gestalten wirst. 50 Exemplare Standard Holzzaun sind schon mal ein hervorragender Anfang. Yes, dazu erhältst du bei mir ab und zu jetzt gegen Nookmeilen auch Bastelanleitung für Zäune. Täglich neue Designs, Auswahl bis zum Abwinken. Mit dem Zaunpfahl Ah, dat war, jo, dat ass iergendwéi esou eng Art Werbung gewiescht vun him. Schau einfach im Logportal, hm? Ohne dich hätte ich diese Riesenarbeit ja niemals schaffen können. Et ass gutt, dass mer déi dote kruten. Ech wäert déi zwar elo net direkt benotzen, mä kucke mer eis dat mol un. Well jo, mir hunn halt e Plazmangelproblem, wat d'Drot ugeet. Kéinte mer awer probéiere mol. Jo, okay, dat ass sou mat engem Hummer gekennzeechent. Lo ass just meng Fro, kann ech déi, jo natierlech, wahrscheinlech, ah, aufstellen. Ah, waart mol. Teste mer dat just kuerz. Dat ass dann den Hummer. Okay. Dat kënne mer also dann esou man. Tipptopp. Ass dat eng Art Spezialfunktioun oder? Ech testen dat elo mol. Ech wëll d'Axt hei souwisou wiesselen. D'Schëpp soll do ënne sinn. Nee, ass et net. Okay. Gutt ze wëssen. An d'Axt soll hei uewe sinn. Ok, ma tiptop. Dann hu mer déi Funktioun jo elo och. Kann ech déi och einfach hei hileeën? Jo, kann ech. Ah, ech halen se mol dran. Mee domat beschäftege mer eis méi spéit. So, merci fir d'Nokucken. Ech hoffen dir hat Spaass am Stream. An jo, et waren haut jo mol e puer Leit do. E puer interessant Leit, souguer den Tom Nook war do. An jo, dann hoffe mer mol, dass demnächst d'Leit neiger Interessi fannen an de Stream ze kommen. Bis dann an tschüss!